Ajmo, mama se tremo ovaj trend, ajde. Prcam! Prcam ptigam! Prce pracam! Ne vi, brze prasam. Prze prasam! Prce... Ne, moram se izvinuti. Prce prasam! Kaki italijanski? Prce pracam! Ne. Pržim prase. Koji ti kurac, kako prase? Prcam te prase! I love Poland. Koji kurac, to je engleski? Prce pracam! Prce pracam. Oooo, Anteeksi? Oooo, Anteeksi, jel mama je Ja seksi? učim španski, ja učim Lo španski. siento. Lo siento. Lo siento de mama Teresa. Maf. Sad ti si ne? Paumanhin. Pomahin? Ne. Paumanhin. Pomahin? Paumanhin. Oo. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Oo. Scusi. Scusi, bella Dericios. Pardon. Ko da te na francus napravio, Bože. Sorry. Čekaj. Sad će mama da ga jebe. Gome bajko, kaki se mošive kake gozaimasen. Kaki kura? Gome majku, kaki šite? Gome ku, kaki šite moru? Gome bajko, kaki šite mošiva kake gozaimasen. A šta je ovo, sine? Ovo su Japanci, a bota život će me jebe. Gome bajko, kaki šite mošiva kake gozaimasen. Gome majku, kaki šite mošivake gozaimasen. Znaš kako mora da radimo? Ko oni Japanci mora da se nerviramo. Gome bajko, kaki šite mošiva gozaimasen. Sad malo. Gome majku, kaki šite mošivake gozaimasen. Gome majku, kaki šite mošivake gozaimasen. Gome majku, kaki šite mošivake gozaimasen. Donesi mi ono da merim pritisak. Okej, zadnji puta ću se obesim. Gome vaku o kake šite moši vake gozaimasen. Ako želite part 2, napišite u komentare, bye bye.